はい、今日もやっていきたいと思います。植物と、みかんのオレンジと、瞬間英作文トレーニング。昨日3つくらいやったんで、to からto enough to so that の復習して、19番目やっていきたいと思います。よいしょ。彼女はあまりに疲れていて立ち上がることができない。She is too tired to stand up. She is too tired to stand up. 私は忙しすぎてあなたを手伝うことはできません。I'm too busy、to help、違うな。いいのか。I'm too busy to help you.I'm too busy to help you. 彼らの息子は一人で旅行するには幼すぎる。Their son is too young to travel alone. Their son is too young to travel alone. その学生は眠すぎて勉強を続けることができなかった。The student was too sleepy、to continue his study.The student was too sleepy to continue his study. 彼はその仕事をするには年を取りすぎている。He is too old to do the work. He is too old to do the work. このコーヒーは濃すぎて僕は飲めない。The coffee is too strong for me to drink. This coffee is too strong for me to drink.先生は早く話しすぎて生徒たちは理解できなかった。The teacher spoke too fast for the students to understand. The teacher spoke too fast for the teacher. 違う。The teacher spoke too fast for the students to understand. The teacher spoke too fast for the students to understand. その本は難しすぎて彼らは読めないでしょう。The book will be too difficult for them to read. The book will be B って言ったっけ？ちょっと忘れちゃった。The book will be too difficult for them to read. その文は長すぎて彼女は覚えられなかった。The sentence was too long for her to remember. The sentence was too long for her to remember. この料理は辛すぎて私は食べられません。This dish is too spicy for me to eat. This dish is too spicy for me to eat. はい、次 enough to、君は両親から独立していい年だ。You are old enough to be independent of your parents かな。そうかなんか too old とか言ったかもしれない。You are old enough to be independent of your parents. You are old enough to be independent of your parents. 彼は親切にも僕の宿題を手伝ってくれた。彼は親切にも僕の宿題を手伝ってくれた。He was kind enough to He was kind enough help me to 違うHe was kind
he was kind enough to help me with my homework. He was kind enough to help me with my homework. トムとナンシーはまだ結婚できる年齢ではない。Tom and Nancy are not old enough to get married. Tom and Nancy are not old enough to get married. 彼は働かないで暮らしていけるほど豊かだ。He is rich enough to live without working. He is rich enough to live without working. この部屋は本を読むのに十分明るい。It's right enough it's right in the room enough to read. It's right enough in this room to read a book. To read a book. 本を言ってなかったか。It's right enough in this room to read a book. 海水は十分に暖かくて彼らは泳ぐことができた。The water of the sea was warm enough for them to swim. The water of the sea was warm enough for them to swim. この家は10人の人が暮らせる大きさだ。This house is big enough for 10 people to live in. This house is big enough for 10 people to live in. 彼はバスケットボール選手になるのに十分な背丈になるでしょう。He will be tall enough to be a basketball player. He will be tall enough to be a basketball player. その箱は十分に軽いので女性でも運べる。The box is right enough for a woman to carry. The box is right enough for a woman to carry. この本は、十分に優しいので子供でも読める。This book is easy enough for the children to read. The children, the はいらないと。This book is easy enough for children to read. はい、so that なんだっけ、何々だから何々だみたいな。とても何々なので何々だか。はい。彼はとても親切なので、みんな彼のことが好きだ。He is so kind that everyone likes him. He is so kind that everyone likes him. その俳優はとってもハンサムなので女性に非常に人気がある。The actor is so なんだっけ The actor is so good looking that he is very popular among women. The actor is so good looking that he is very popular among women. 昨日はとても寒かったので僕ら外出しなかった。It was so cold yesterday that we didn't go out. It was so cold yesterday that we didn't go out. その映画はとっても面白くて僕は3回見た。The movie was so interesting that I saw it 3 times. The movie was so interesting that I saw it 3 times. That I saw it 3 times. この小説は長すぎて最後まで読める人はほとんどいない。The novel is so long that few people can read it to the end. This novel is so long
that few people can read it till the end. その言語はすごく難しかったので私は、習得を諦めた。The language was so difficult、that I gave up running it. The language was so difficult that I gave up running it. 彼女はとても興奮していたので眠ることができなかった。She was so excited. So she was so excited that she couldn't sleep. 違う。いいのか。That she couldn't sleep. That she couldn't sleep. 大丈夫かな？She was so excited that she couldn't sleep. 大丈夫。彼の話はとっても退屈だったので僕たちはみんな寝てしまった。His story was so boring. We all fell asleep. His story was so boring that we all fell asleep. 彼女はとても忙しくて、弟の宿題を手伝えなかった。She was so busy that she couldn't help her brother with his homework. 合ってるか？ She was so busy that she couldn't help her brother with his homework. あの車はすごく高いので僕には買えない。That car is so expensive that I can't buy it. That car is so expensive that I can't buy it. はい、終わり。宿題じゃない。なんだっけ。復習終わりましたので、19。原型不定詞知覚。原型不定詞知覚。なんだか全然わからないけど、知覚詞益動詞プラス目的語動詞の原型のパターンを用いて、何々が何々するのを見る、聞く、感じるなどや、何々に何々させる、してもらうといったことを表現します。目的語の後に to を入れてしまい、SVO プラス to 不定詞のパターンにしてしまう間違いに気をつけましょう。私は彼女が部屋に入るのを見た。誤りとしては I saw her to go into the room. 正しくは I saw her go into the room. 彼は息子に車を洗わせた。誤りとしては He made his son to wash the car. 正しくは He made his son wash the car. なるほど。なんとなくだな。何々が何々するのを何々させるといったことを表現します。で余計な to はいらないよって話なんでね。まあやってみましょう。私は彼女が何か言うのを聞きました。I heardなんだろう。I heard what she said. わかんない。I heard her say something. なんかなんともちょっとわかんないね。これどういうあれなのか。私は彼女が何か言うのを聞きました。I heard her say something. 難しい。あなたは彼があの店に入るのをよく見かけますか？Do you see often
よく見かけますかってなんだろう。違うな。いいのかな。Do you see Do you see Do you see him into Do you see him into that store? Do you see him often into that store? とかわかんないや。Do you often see なのか。Do you often see him? 彼はよく見ますか？ Do you often see him go into the store? 難しいなこれ。Do you often see him into the store? Do you often see him? Do you often see him go into the store? 私は彼らが教室を掃除するのを一度も見たことがない。I have never seen him clean them か。I have never seen them clean the classroom. I have never seen them clean the classroom. 奇跡的に合っていた。生徒たちは先生が説明するのを注意深く聞いた。The students hear carefully. 違うな。The students heard carefully. The teacher 説明 describe ちょっと待って the students heard carefully. The teacher described とか The students listened carefully to the teacher. Listen to the か。そうか。The students listened carefully to the teacher explain. Explain が説明なのか。Explain と teacher の、Explain とdescribe の違いは、Explain とdescribe の違いはdescribe は状況や印象など言葉にしにくい特徴をあえて言葉で表現するという意味です。explain は理由を説明する。なるほどね。なるほど。The students listened carefully to the teacher explain. これexplain って感じかな。Explain その老婦人は僕がドアを開けるのをじっと見た。The old women じっと見たってなんだろう。じっと見たって何？ The old women watch か。The old women watched me
The old women watched me open the door. Open the door でいいのか。The old women watched me open the door. やっぱり手前が過去形の時は後ろも過去形にする必要ないんだね。全部そうだね。了解。あなたは家が揺れるのを感じましたか？ Did you feel shake the house? とかうわ逆じゃん。 Do you feel the house shake? なんでハウスシェイクなんだろう。 Do you feel 家を感じましたか？揺れる。なんか英語だと揺れるのを感じましたか？家がってなりそうだけどな。 Do you feel the house shake? ハウスシェイクっていうのがもう一つのあれになってんのかな。ハウスシェイク、そうだねハウスシェイクっていうのがもうなんか家が入れるっていう一個のなんか言葉になってるようだな。でも shakes the house っていう言葉もある。風で家が揺れる。 The wind shakes the house。 だからその風が家を揺らしたみたいな感じか。そういう意味で言うとそれはちょっと違うよね。今回は家が揺れるのを感じただから。how the house shakes だっけ。the house shake ね。 the house shake。 Do you feel the house shake? 私たちは彼女が見事にピアノを弾くのを聞いた。 We had listen だ。We listened to her plays the piano。 S もいらないのか。 We listened to her play the piano。 見事にね。 Beautifully。 We listened to her play the piano。 だからこの場合3単元の S もなくなるんだ。 We listened to her play the piano beautifully。 難しいね。僕はあの飛行機が離陸するのを見たい。I want to see that airplane take off。 I want to see the plane take off。 彼女は弟が部屋を出るのに気がついた。She detected her brother leave his room。 She noticed そうか、ディテクト感知でおかしいもんね。 She noticed her brother leave the room。 鳥たちが歌うのを聞いてごらん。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 すいません、わかりません。鳥たちが歌うのを聞いてごらんってなんて言うんですか？ The birds でいいのかな。いいのか。 The birds いやわかんないこれ。 The birds sing a song
わかんない。すいません。Listen to the birds song。鳥たちの歌を聞いてごらん。鳥たちの歌を聞いて。Listen to the birds song。birds sing。sing a song。そうか。Listen to the birds sing。なんかすげえ難しいですね。これはちょっとこの原型不定詞知覚っていうのはエバーグレインでちょっとどんなあれなのかっていうのを、後ほどちょっと見てみます。よし、あと3つだ。はい、じゃあ今日終わりたいと思います。どうもありがとうございます。